tikulandireni kulutsa kwathu kuchokera kuno ku The Makokola Retreat kuno ku Mangochi. Ndithu ndi ulendo umene tayamba kuyenda chakummawa kucha pamene President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyendera malo osiyanasiyana kuno ku Mangochi, makamaka nkhani ya business, kulimbikitsa business kwa Amalawi eni wake komanso kuyang'ana makampani amene akuyendetsedwa ndi eni wake Amalawi. Ndipo tinayamba ulendo wathu ndi kufika ku malo ochititsa chidwi, malo azokopa alendo a Rosalind Beach Resort kapena kuti Rosalind Beach Hotel. Kumeneko President Chakwera atafika anayendera ndithu malo amenewo kuona mmene malo alili, makamaka poganizira kuti chambuyomu anavutikanso kwambiri ndi madzi osefukira. Ndipo mmene aonera amene kwa President anena kuti eni wake amalo amenewo agwira ntchito yotamandika kwambiri, yoonetsetsa kunena kuti sanachose munthu wina aliyense ntchito, komanso malowo sanatseke, kutanthauza kuti anayika kwambiri chidwi makamaka pofuna kuyang'ana kuti anthu amene amagwira ntchito kumeneko asaluze ntchito komanso asakanike kuthandiza abale wawo. Chifukwa akanatseka malo amenewo ndi kuti anthu ochuluka akanaluza ntchito komanso anthu ochuluka akanatha kukhala ovutika chifukwa kuti abale wawo achosedwa ntchito kumalo kumeneko. Titachoka kumeneko tinapita ndithu ku Cement Products Limited ku Njereza, kumene ndithu a President anakaona kampani imene ikugwira ntchito yopanga cement. Ndipo kumeneko taona zinthu zopasa chidwi kwambiri zonena kuti mwina kumaona ngati kuti mwina kwathu konkuno ku Malawi zinthu ngati zimenezo sizingatheke, koma ndithu zikutheka. Koma kwenikweni chifukwa chana President akugwira ntchito imeneyi mawa uno. Chachikulu nchonena kuti akufuna kulimbikitsa Amalawi kuti ife kuthekera tili nako, konena kuti tikhoza kupanga kampani zikuluzikulu komanso tikhoza kumagwira ntchito zikuluzikulu. Chachikulu tisamakhale anthu odziyang'anira pansi kuti ifeyo sitingathe kupanga zinthu zimenezo. Ndipo Cement Products Limited yanena kuti pakadali pano akutha kupanga matani okwana 1000 pa tsiku a cement amenewo. Ndipo chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo, anena kuti zinthu zonse zitakhala zili mchimake ndiye kuti azitha kupanga cement okwana matani 1500. Tamvanso kuti analemba ntchito anthu opitirira 600, koma anthu 580 amene akugwira ntchito ku kampani imeneyo ndi eni Amalawi, komanso kampaniyo amene akuyendetsa china chilichonse kuyambira pamayambiriro popanga cement mpaka na kumapeto amene akuyendetsa ndi Amalawi. Ndipo kuno tafika ku The Makokola Retreat, ndi malonso amodzi a okopa alendo, ndi malo osangalatsa kwambiri, kuliso bwalo la ndege konkuno. Ndipo a President akafika kuno alowa muchipinda mmene akumane ndi anthu amene amachita business zosiyanasiyana kuno ku Mangochi, kufuna kukambirana kuti kodi business ziziyenda bwino, business zipite patsogolo, tizichita motani, komanso ngati pali mavuto osiyanasiyana, mavuto mwina akamva athe kukambirana njira zolozeka zoti atha kuthana nawo mavuto amenewo kuti business ziziyenda bwino. Mukudziwa ine kunena kuti pa dziko pano tilipo anthu amene timagwira ntchito m'maofesi, pali anthu amene amagwira ntchito zokuti anazilemba okha, komanso pali anthu ena amene amagwira ntchito za business, kugulitsa katundu osiyanasiyana kunja kwa dziko lino, m'Malawi muno, komanso kuyitanitsa katundu osiyanasiyana kunja kwa dziko lino komanso m'Malawi muno, cholinga chonena kuti iyayi ndithu tizitha kukhala anthu oti tizizilimbikira mwatokha. Mudziwa inu munthu nkudya kako, kukhala munthu opemphapempha umakhalanso munthu ochititsa manyazi kugulu kwa anthu, chichewa chake titero. Ndiye patsogolo pano ndikhala ndithu ndikucheza ndi mmodzi mwa akuluakulu apa malo pano kuti angotifotokozera kuti kodi kumene tafika kuno kwenikweni kumachitika zotani, komanso mwina kuti nkhani za business kuno ku Makokola Retreat kukuchitika zotani. Kalekale malo ano ankadziwika kuti Club Makokola, koma timamva kuti ndithu anasintha umwini, ndipo kunabwera anthu ena amene amayendetsa ndithu factory imeneyi. Ndiye pakubwera ndithu mmodzi mwa akuluakulu monga ndafotokozera munja kapena kuti a general manager kampani ino amene ndicheza nawo akulu amenewa ndithu. Tikulandireni wa ziko kwambiri. Makokola Retreat tidziwe zotani? Makokola Retreat ndi hotel imene amangidwa ma 60s, ndipo yakhala ikusindika ucheni eni yake pakali panopa ndi ya
anagula mataliana amati SR Nicholas Bizarro. So it's under SR Nicholas group of companies. Pamene tikunena pano. Kubwera kwa president mwina nkufuna kulimbikitsa kuti ntchito zokopa alendo zikuyenda bwino mdziko muno. Kuno mwina mavuto amene mukumana nawo ndi otani. Tinapita kwina namva kuti madzi anawasokoneza kuno mwina zikuyenda bwanji. Madziwo ndithu anatisokonezanso nkhale konkuno. Panali za COVID ndi zina macyclone omwewa ndi zambiri zimene zakhala zikumatisokoneza. Komabe tikupira kuti mtsogolo muno zimziyenda bwino. Apapa zakhala bwino kuti ya president akubwera kuti tikhale ngati share mavuto amene tinawo ndi iwowo kuona kuti zikhala bwanji, koma tsogolo ndi labwino ndithu. Tidachezapo mbuyo mu inu mumagwira ntchito mwina ngati komiti ya zokopa alendo kuno kumangochi. Ntchito ikuyenda bwanji ya zokopa alendo kuno kumangochi? Zikuyenda bwinobwino ndithu, zonse zili bwinobwino. Ndimagwira adi ngati one of the Tourism Association members. Tiliso ndi chair tu anyuwani tsopano, koma zikuyenda bwino. Kodi ucheya unata? Sindazori unata. Tinaona kuti ndi bwino tipereke tisankhe ena tione kuti mina tingaoleza anyuwani. Kubwera kwa president tiziwe zotani tisangalatani chotani kuno ku Makokola Retreat? Ifeyo atilemekeza kwambiri kubwera kuno. We are very happy to have him here, very honored, and we look forward to the discussions that will take place in a few minutes. Mwina mwachidule chabe kuno mmanyamula anthu ochuluka bwanji? Tikatita zadza ndi kuti bwera pa 140, ndi kuti malumo osa ali ndi anthu mwina mabanja ena ndi ena choncho. Tili ndi malumo kwana 49 pakali panopa, koma tumanga ena titakufika ma 80 anytime. Tathokoza kwambiri. Ndithu pano tikaona msituzimo president athu akufika ndithu ku malo kuno ku Makokola Retreat, koma ndifulumire kunena kuti zokambirana zimene zichitika mkatimu zikhala ndithu zapa chiweniweni pakati pa president iwo ndi anthu a business iwo, ndipo ife tikhala tili panjapo mpano kuonerera komanso kudikirira kuti mkatimu mwina muchitika zinthu zotani. Ndipo pano galimoto imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino ikufika ndithu pamalo pano, ndipo pali anthu amene afola kuti awalandire a president. Ndaonaponso nduna ya zaulimi Asam Kawale alipompo. Ndaonanso wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Gerald Kazembe alipompo. Nduna ya Zanziko Ken Zikhale Ng'oma aliso pompo. Ndikuonanso uko phungu wa kumpoto kwa dera lino la Mangochi olemekezeka Benedicto Jambo aliso pompo. Maso ndi akuluakulu ena osiyanasiyana amene afika kudzalandira president wa dziko lino. Ndipo akafika president akafika mkatimo, ife kulutsa kwathu tizalekeza kaye pompo pamene tikudikirira kuti zonse ziyende mchimake. Ndaonanso ndithu bwana mkubwa wa boma la Mangochi Smart Gwedemula aliso pompo, yemwenso anali wapampando wa consul ya boma la Mangochi Hassan Chikuta afikanso pompo kudzalandira president chabwera. Paliso mafumu amene afola ndithu pa nzere pamenepo kuti awalandire a president. Ndi msonkhano ofunika kwambiri umene utachitike pano pamene akhale akucheza ndi akuluakulu a business kuno ku Mangochi. Koma nanena kuti pamapeto pake akalowa mkatimo ife tikhala tikusanzika pamene a president afika mkatimo ndithu. Ndiye manena kuti a president akafika apa alowa mkatimo, ifeyo pamenepa ndiye kuti zochitika zathu zakuno tikhala
tikumaliza chifukwa chakuti zokambirana zimene zichitike mkatimo zikhala ndithu zapakati pa akuluakulu a bizinesiwo komanso President Chakwera. Ife tikhala tikusanzika komabe pang'ono chabe mwina tikuonetsani kuti kodi mkatimo mwafika ndani pamene ife tisana sanzike. Ndiye President Chakwera wafika ndithu wakhala malo wache pamene ndithu pompano msonkhano umenewu ukhale ukuyamba. Ndiye monga mmene tinafotokozera kunena kuti msonkhano umenewu ukhale wapachiweniweni. Ife amene ndithu timagwira ntchito yowulutsa kuno mawu apa mundilole kuti ndikusanzikeni chifukwa takuchita kuti msonkhano umenewu ukhala wa pachiweniweni. Ife satilola kuti tikhale mkati muno. Dzina langa ndine Dave Uma, ndipo pa kamera pali mzanga Edwin Mushani, komanso amene akugwira ntchito yoonetsetsa kuti chithunzi mukutha kuchipeza kumeneko. Pamakina zanga kuno ndi Patrick Kajusu, amene amatiyendetsa ndi Alison Khumbula. Mtolankhani wathu ndi Owen Mavula, pamene ndithu mkulu wakuulutsa kumeneko kuno kumangochi amene amaongolera zonse kuti ziyende mchimake ndi Miriam Kaliza. Kufikira pamenepa anzathu ku Blantyre, pitizani kuulutsa mawu. Zikomo.